Pali hadithi yomwe Abu Daud adayisunga mu sunanu yake imene Abdullah ibn Samit akufotokoza kuti Abu Dharri radiyallahu an adafotokoza kuti iyeyu sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, adamufunsapo mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye, kunena kuti ar-rajulu yuhibbul qawm, pali munthu amene amawakonda kwambiri anthu ena ache, wala yastati'u an ya'mala ka'amalihim, koma iyeyu sangafikire kugwira ntchito ngati mmene anthuwa amagwirira. Ngati anthu amagwira ntchito zabwino iyeyu sangawapose, koma iyeyu amawakonda anthu amenewa. Kapena ndi anthu amene amadzuka usiku nkumapemphera qiyamul layl, anthu amene amataka maswali amakhala akuswali modeka kwa basi, iyeyu namawakonda ndi kumakhumbira kuti akhale ngati iwo. Kapena alipo munthu amene amakonda anthu ochita zoyipa, anthu achiwerewere kumakonda ndi kumanyadira te adawo ndi mashini. Kapena kumakonda akazi amene savala modzilemekeza, amene savala hijabu. Kapena kumakonda anthu amene amamwamowa ochita katapira, amene akumaba ndalama ndi ena otero, koma iyeyu sakupanga zimene anthu akupanga, koma akungowakonda chabe. Munthu ameneyu ndi amene akufunsa Abu Dharr. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pomuyankha anamuyankha kuti anta ya Aba Dharri ma'a man ahbabta, iweyo Abu Dharri udzakhala ndi awo amene umawakonda. Ndiye Abu Dharri adayankhula kuti ya Rasulallah, fa inni uhibbu Allah wa rasulahu, ineyo ndimamukonda Allah pamodzi ndi mtumiki wake, ndipo ineyo chikondi changa chonse ndachikhuthula pa Allah komanso pa mtumiki wake. Ndiye mtumiki adamuyankha kunena kuti fa innaka ma'a man ahbabta, ndithu iwe Abu Dharri usadandaule, udzakhala ndi awo amene umawakonda. Hadithi imeneyi ikutiphunzitsa zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndi nkhani yokhudza chikondi chimene timawakonda nacho anthu ena. Ngati ife timamukonda munthu wochita zabwino, Allah pa tsiku la chiweruzo adzatisonkhanitsa limodzi ndi munthuyo. Ngati ife timakonda anthu amene amachita zoyipa, Allah adzatisonkhanitsa limodzi pa tsiku la chiweruzo ndi anthu amenewo. Kapena timasakanikirana nawo anthuwa, kuwakonda ndi kufika pomasakanikirana nawo ndi kumachitanso zimene iwo amachita, ndi kuti Allah tabaraka wa taala adzatidzutsa limodzi ndiwo. Walidhalika munthu amene amakonda anthu ochita bid'a, komanso iyeyu namakhala nawo pafupi, namachitanso zimene iwo akuchita, azindikire kuti pa tsiku la chiweruzo sadzakhala ndi mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake, koma adzakhala limodzi ndi awo amene amachita bid'a. Munthu amene ali wachiwerewere, munthu amene ali wakuba, wakupha, wakumwamowa, wakatangale, waziphuphu, wakudya katapira, wamabodza, wa umbombo, wa nsanje, munthu amene adzadzutsidwanso limodzi, komanso nkusonkhanitsidwa pamodzi ndi anthu amene amakhala nawo nthawi limodzi ndi kumawakonda. Pachifukwa icho mtumiki wa Allah adachenjeza aliyense achenjere ndi uyo amene amapanga naye ubwenzi.